Students, our next topic is past perfect tense. You can understand from the past that we will talk about the happened incidents in this tenses, those actions which are already done in the past at some point of time. First, we have to note down is formula, you can say formation rule, had, then V3 जिसको हम past participle भी कहते हैं. Okay. Remember, whether the subject is plural or singular, we have to use had with it. We have no confusion. We should not have any confusion between has, have, like we do it in the present. In here, past, we have to use only had with all type of subjects. When we are writing it in a affirmative, make sure the formation rule in your mind. I had written. When you are using in a negative form, then I had not written. In interrogative, had I written. In negative interrogative, had I not written. Next, when and why we use past perfect tense. Assume this is a time line. You can assume present, future, then past. We use past perfect tense when we are talking about a time in past कि उससे पहले जो काम मैंने ख़त्म कर लिया था. I had finished that work in past before the beginning of the another action. To express an action completed before a certain moment in the past. If you go with the written, an event which happened in the past before the beginning of another action in the past. Let's read an example like I had already known the result of the election when she rang me up. In this sentence, you can see had, rang is form of past of verb. सी क्या है इस सेंटेंस में कि मुझे पहले से ही रिज़ल्ट पता था जब उसने मुझे कॉल किया. दिस एक्शन शी रैंग मी अप इज़ रिलेटेड टू पास्ट. ये पास्ट का है. इस एक्शन से पहले एक और एक्शन हो चुका है. कौन सा है? आई हैड ऑलरेडी नोन द रिज़ल्ट ऑफ द इलेक्शन. उसके कॉल आने से पहले ही मुझे उस इलेक्शन का रिज़ल्ट पता चल चुका था. सो इन दिस सेंटेंस व्हाट इज़ देयर? व्हेन इन पास्ट एक एक्शन से पहले ही अगर कोई एक्शन के बारे में आपने बताना है, एक एक्शन से पहले अगर कोई और एक्शंस के बारे में आपने बताना है कि उस टाइम पे मैं ये कर चुका था, एट
that moment I had done that work. Then you use past perfect tense. We can discuss another example. She had met him before the party. What is there? She had met him before the party. पार्टी हो रही थी, उससे पहले ही वो उससे मिल चुकी थी. इट मीन्स कि वो उस पर्सन को पहले कहीं और भी मिल चुकी होगी, मे बी एट सम अदर प्लेस, और पार्टी के बाहर, पार्टी हॉल से बाहर भी आप कह सकते हो, मे बी इन द ट्रैफिक, वेर एवर. बट बिफोर दैट पार्टी शी ऑलरेडी हैड मेट दैट पर्सन. सो इन दिस, what is there? Past perfect when we are talking about already happened, completed task in the past. Then we use past perfect tense.